Peteĩ predikadór he'i peteĩ ermánape anivémana japeskáti he'i. Ha pe kuñakarai ontende vai, ha'e oimo'ãne prohibido la japeska aja. Ha pe kuñakarai oñe'ẽna pindáre ha'e oimo'ãne prohibido mba'e la pesca ja ha ontende vai. Upépe la problema jaguerekóva. Iñimportante ñande opredikáva la palabra de Dios jaexplika porã. Ikatu hag̃uáicha umi persona ontende porã, ani la ontende vaipáti. Porque heta palabra ningo oĩ ñapronuncia hag̃ua ha heta predicador opredika vaipa, opronuncia vaipa la palabra ha umi persona ontende vaipa la palabra. Entonces, japredikákena añetegua.